Moi, je suis vraiment très très heureux d'avoir rencontré Zoé, grâce à Daniel d'ailleurs, grâce à notre musicien, ma femme. Grâce à la femme de Daniel. Et nous nous sommes répartis le travail sur les 6 textes que nous allons vous lire. Moi, je vais en lire 2 courts et Zoé va en lire 4 longs. Donc j'ai trouvé que c'était très bien qu'elle me prête pour un instant son talent, sa jeunesse et sa voix. Elle m'a quand même laissé le premier poème. Et le premier poème est très court, il s'appelle Ti amo en italien. Il a écrit son prénom sur la plage et a rajouté « Je t'aime » en italien. Elle a effacé son prénom et a laissé « Je t'aime » en italien. Si seulement ça pouvait être comme ça la vie, des prénoms écrits et effacés, resterait plein de « Je t'aime » en italien sur le sable. Si ça pouvait être aussi simple que ça, la vie, plein de « Je t'aime » écrits sur le sable. Dans l'école, près de l'église, les enfants apprennent à lire et à écrire « Je t'aime » en italien. Un jour où nous avions perdu nos corps, aussi nos âmes, tu as mis dans une bouteille un message et tu l'as lancé à la mer, sachant que jamais elle n'arriverait nulle part. Et je cherchais des bouteilles de nulle part. Un jour, tu m'as donné rendez-vous au Québec, mais tu n'es pas venu. Puis ailleurs, mais tu n'es pas venu non plus ce jour. Un jour, nous étions 2, en route vers un même rendez-vous. Tu portais une robe longue. J'ai trouvé que tu étais jolie. J'ai su qu'un jour tu me plairais, ayant ôté ta robe longue un jour. Puis, étant 2 autour d'une table d'un café de supermarché, j'ai su. Tu me plaisais. Un jour, j'ai pris mon courage à 2 mains et demandé si un jour nous ferions l'amour, et tu as dit « probablement ». Lors sont venus pluies et brouillards, j'ai demandé, et tu as dit oui, puisqu'il pleuvait, et que dehors le brouillard était froid et gris, et il n'y avait rien d'autre à faire que l'amour. 8 ans passés. Il est 3 heures du matin, et c'est le 9 décembre. J'ai hâte de te voir, te serrer dans mes bras, te serrer fort, très fort, si fort que nous en oublierons la pluie d'automne ce jour. Et ce sera le 9 décembre. De ton sang me parviennent les voix rauques des tambours, les empires bâtis sur les chines esclaves, les préludes de guerre et de mort. Miriam Montoya, Vengo de la Noche. Mondo Cane. Je crie pour vous, celles et ceux, celles surtout mes sœurs, pauvres parmi les pauvres, à qui ils refusent d'apprendre. J'écris pour vous, que pour vous tourne, sans fin tourne, que tourne encore la roue de l'infortune. Je lis pour vous, vous qui ne lisez pas. Celles et ceux, celles surtout, mes olvidadas des sierras, mes parcoureuses de savane, mes arroseuses de déserts de sable, mes besogneuses d'infini, d'azur surtout, seul l'azur est à vous. Je crie pour vous.
celles et ceux, celles surtout qui ne crient plus. Je vous ai vu dans les rizières courbées, le petit ficelé dans le dos et le buffle arrêté. Un long sillon d'eau jaune et d'herbe rouge, et le buffle arrêté. Pas vous. J'écris pour vous. Je vous ai vu allant tirer de l'eau des puits. Sur le dos le petit ficelé, vous par la vie. Avant la grande délivrance d'une mort si douce. Le micro. J'ai pas envie de le prendre. Vous n'entendez pas assez? Alors peut-être rapprochez-vous, il y a une chaise encore et vous pouvez en mettre une autre ici. Venez. N'hésitez pas. Le miroir de Diego. J'ai aimé le silence, la qualité absolue du silence quand tu as parlé devant les tresses justes de tes pères. Du biologique, rien, ta mère ayant franchi il y a longtemps déjà la frontière de Guyane et toi enfant avec. Du père de substitution, de son amour de père pour toi, je me souviens. Du silence quand tu as parlé de sa mort en Guyane. Puis la fin de l'enfance et les premiers coups bas de la vie. Ils étaient 13 à t'écouter sans dire un mot. J'ai aimé quand tu as parlé de ta mère serveuse, de ton enfance heureuse en Guyane, des souvenirs des premières années et des premiers orages. J'ai aimé quand tu t'es tue, regardant les 13 justes, écoutant le silence des 13 justes, le silence, l'absolue qualité du silence des justes, des 13 justes, t'écoutant, Diego. Venu du Brésil en Guyane, de Guyane chez nous, de tes galères chez nous avec ta mère. J'ai aimé quand tu t'es tue, ayant parlé devant les 13 de ta mère, de tes galères avec ta mère et ton troisième père, quand tu es venu de Guyane chez nous, Diego. J'ai aimé le silence, l'absolue qualité du silence, quand tu as parlé devant les 13 justes de tes pères, et parmi eux, Diego, du deuxième, du père de substitution, mort en Guyane. Parmi les trois, le seul qui t'a aimé. Donc un poème très court avant le bouquet final à deux. Le poème très court s'appelle Les Sources. Pour faire plaisir à mon ami Jean-Pierre, je vais parler espagnol. Parce que ce poème commence par une citation de Federico García Lorca, mais je vous donne la traduction. Vete a ninguna parte, flor de nunca. Ay, corazón con 7 puñales. Va-t'en nulle part, fleur de jamais. Aille le cœur avec 7 poignards. Federico García Lorca. Maintenant, Vipamar. C'est moi vieux. Sous les chênes, nous allions. Le soleil couchant nous guidait, main dans la main, émerveillés par les couleurs de l'automne. Traversant les hautes fougères la rencontre du crépuscule, sur le retour, un nuage est venu de l'ouest, apportant la pluie. C'est presque un haïku. Ce dernier. Et il m'a été inspiré par une remarquable poétesse roumaine,
Angela Marinescu de Bucarest, qui fait des études de médecine d'ailleurs, et elle raconte une consultation psychiatrique. Je vais jouer le rôle du psychiatre. Et Zoé, pas la malade, la patiente. Alors là, comme souvent, je commence pratiquement tous mes poèmes par des citations d'auteurs, souvent d'ailleurs étrangers. Et Zoé va vous lire quelques lignes d'Angela Marinescu. Comme un oiseau contre la cage la plus étroite, je rêve de faire l'amour au Christ. Une simple ronde d'été. J'ai peur d'avoir peur. Elle est là devant moi, un beau visage, et ses yeux verts qui changent avec la lumière du jour. Belle, très belle, mais ses poignets fins martyrisés, je me souviens, je vois ses poignets, oh ces poignets désespérés. Dépression, anxiolytique, antidépresseur, mutilation, scarification, idée suicidaire. Je fumais beaucoup de cannabis. Je me souviens de son visage, de son prénom, et des yeux verts changeant à la lumière, et de sa fine robe toute simple. Une simple robe d'été. Mon Dieu, pourquoi permettez-vous ces fins poignets, si fins martyrisés? Après un séjour à Charles Perrins, je rencontre un psychiatre. Agoraphobie, claustrophobie, phobie sociale. Une seule nuit, je le jure, il faisait les bars sur les quais avant de rentrer ivre chez lui. On a fait l'amour, mais ça n'a duré qu'une nuit, je le jure. Et puis ma cicatrice au poignet, c'est plus tard. Ça n'a rien à voir avec lui. Une simple robe d'été. Seigneur, pourquoi permettez-vous? Maintenant, j'ai peur. Et sa robe d'été, je pense à Angela. Comme un oiseau contre la cage étroite, je rêve de faire l'amour au Christ.